hwnkhe junior khai bisi. Chwng to nwng obono yakardi, ADC yakardi, chwng oro chwng province nai. English. Minister malaimani, EM bai malaimani, bobo hai, bobo hai khe. Obo to borok chwngno chini Purna school no tabuk merger khai no student kwrwi hinwi twlang thang on school o samung rohorbaikha. Master rokno bo rohorbaikha, norwi rohorbaikha. Aphuru khai tabuk chini school tabuk ochol obosthai tongkha. Tei chwng tabuk o obosthai o chwng tabuk sudu chini o school ya pasapasi chini ekta pura ekta ponchayat o tinta da charta, tinta school, pura puri sato songkha kwrwi hinwi uthogwi tlang bai merger khai na o jaga tongwi. To school kwrwi kha. Kai chini oro tongo kwbangma area kotorma chini oro yang Borkatholo thango oro jero porno thangkhe bo aro bo 3, 3.5 kilometer thangna nango. Chachu o thangna hwnkhe bo 3.5 kilometer ba 4 kilometer thangna nango. Ar pore se chini cherai rok porinai. Oro tumung school hai khe tumung satro songkha kwrwino phunugwi jodi hai khe tumung school utho thangkha hwnkhe oro tabuk nursery porinai cherai, puja suru khlaiya koi one o porinai cherai bai khe Borkatholo thang pori mannai. Bai esre bathroom rai chachu hwnwi bai khe thang pori mannai. Hwnkhe a obostha o kwlai chwng tabuk montri rokno chwng tini borokno request khailaikha, borok ekta kajak phaimani chwng kunu ekta jaga thangma chwng borokno sawi akoi chwng borokno request khai chwng chini kokno sai khwnarikha borokno. O school jesa khe borok jaga o kaisa chalu khai tongwi. Haile abono English medium o convert khai rithun. Abo wngkha le chwng satro manani bwkha satro songkha kwrwi hinwi twlangmani kok. Hwnkhe chini elakani dabi hwnkhe chwng oro je kunu mule cherairokni sartono naharwi elaka rok prai tabuk 300, 350 family tongo chini oro. O school ni under o sudu, sudu o ekta Purna school tabuk je chwng je bisoi, je school no twi chwng salaio. O school ni no under o soita para ni borok rok chwng oro porio. Soita para o prai chini oro 350 hoito 400 family tongo. Hwnkhe oro ni cherai rok borok porinai chwng belai kwbangma kotorma phejak somosya o kwlaijak. Mane swkango to school tongmani. Tongmo, running tongo. Hwnkhe borok satro songkha kom hinwi school onno jaga ri habo jang teacher rokno. Obo master senior ro tongna kwlaio. Satro songkha kwrwi hwnkhe je jaga o satro kisa kwbangma jaga twlangkha satro no borti khe sidi. Aro thangwi ek loge khe pori si tongni chini omo khe bondo khe tang thangkha. O school bo buphuru rok chengjakmani wngna abo? Mo de 1948 o school ni establishment. MBB college bai baksa sino school. Hwnkhe chwng bo jotono oro school satro tai ko. Chini elaka ni jokono je kono borok je oro school ni under soita para tongmani je abo jotono o school o poriwi no kom bisi lekha pora suru suru ya ABC no chwng mano. Obono chini elaka tamo kwrwi kha, chini gana kwrwi kha. Ba chini khai tabuk dabi wngkha elaka dabi chwng je kono mungya oro school kaisa mwthang tongmani. Chini dabi wngkha hwnkhe. Chwng o school mwthang tongni hwnkhe chini oro chwng kwlai tabuk tei 100 bosor ukulok kwlai thangnai chwng. 100 bosor swkang oro school kwrwi mano, tabuk khe 100 bosor pore se tabuk school kwrwi thangkha hwnkhe abo belai kheno bemar nang hwnwi tabuk adunik jug bai khe kunu phak phak chwng tabuk borom taisa ang adim jugo kini thang chwng mai. Tabuk minister rok le tamo kok borok khai chwngno sai kwlangkha, borok naikhe chwngno ek sapta somoi di, chwngno nogwi abono chwng chwngno ek sapta somoi sai kwlangkha. Nongno parani mung? Chini parani mung hwnkhe Putna school, Putna senior basic school tongmani. Hwnkhe mo khe somosto Putna area, hwnkhe mo khe chikon chikon para tongo, Chintaram para tabuk chwng khe bathai tongma kha. Omo khe Chintaram para. Bo block? Mo area block. Mo school ni o nwng kuno mane kuno wngkha HEC committee o to tong kuno? Tongo ba, tongo, tongo. Tabuk bo tongna blasa bo ai. Tongo, tongo. Thangkha ta borok. Hwnkhai nong naimung khe tabuk kamini hwnkhe oro school tongo. School jesa school chwng jesa khe school nango. Mwthangwi chalo, chalo obosthai mano. Chwng aboni bagwi minister no proposal sanya, chwng school se sano. Tabuk jugo school sanma khe belai khe laisimi singjak kok. Tabuk jugo school sana nango hwnkhe abo belai kheno laisimi singjak. Sara West Tripura o 160 ta ni bisingo chini school bo kaisa list o khopjago. Norok amchaini lukurok mwtang wansuk o school tam bagwi rosai kwlangjak na? Acha, amo sanai. O school khe borok satro songkha kom wngo hwnwi rosai tlang thango. Hwnkhe chini dabi hwnkhe tabuk obono tongo, chini o je 350 family, 400 family oro tongma jaga o, aroni borok khe khoroksa satro ongkhorya da. Taile o satro biyang thang, nwng abo puila o abono toitho naiyawi swkang biyang thangkha naiyawi satro songkha kwrwi simi tumi hotor khe school kuthuk tlangnani ba school no tala bondo khe tonwi nani abo chwng jukti bo khlai jaya. Wngwi mano bo tangwi abo school satro songkha kwrwi ya borok to tongo, therefore satro biyang rok cherai biyang thang aboni kisa naidi. Hwnkhe thang khe tamungwi thang nwng aboni kisa bibechona khai thun. Chini hingma khai. English, tamo English medium o porikha. Oro borok English medium bo pore, bo pore, bo pore, joto English medium porina muchung guardian rok bwsano kebo kom porina muchung ya, hamya khaina muchung ya, buma bupha rok nichoi. Khe borok bo English medium o tlangna muchungo. Gai puisa riwi chuk twi chuya twi khai tabuk gana school medium besorkari tongo. Aro thanglai jaga Holy Cross rogo. Oro bo tongo Holy Cross tongo. Amtwi rok khai thang tong jabai kha. Tobe majari mas bote kiphilwi phainai bo tongo. Chini mojok kwbangma tongo. Pora lekha pora khaijak maliya, rang puisa ni sotok khlaiwi kiphilwi ma phaio. Hingke o borok rok jodi sorkari bhabe jodi oro English medium khulugwi rikha hingke, hingke borok orono tongkhamo, satro songkha kwrwi bo jaga phai wngkhamo ba, nichoi wngla khamo. Chwng abono sao, abono chwng English medium o convert khai di, tabuk satro songkha phainani chini 100% chwng asas rimani chini elakani basi hisabe. Abono chini dabi. Kagani mung kisa. Ang bumung khe Sukram Debbarma. Hambai.